Sindimadziwa kuti mungasonkhane chonchi. Ine choyamba, amayi ndi abambo, ndimafuna ndiyikire ndemanga nkhani yachimanga. Nkhani imene yandipisa mtima kwambiri. Amandiyimbira foni ndili ku America, ali ku Malawi kuno kwavuta, tikusokonezana nkhani ya chimanga. Ndiye ine ndimafuna ndiyike ndemanga yonena kuti chimanga panopa chakhwima, tisamambirane iya. Mphamvu nkhani yoyamba, amayi ndi abambo, ndi auchembere wabwino. Ndimafuna mwayang'ane amene mwayandikana nawo. Azibambo ambiri amandiyimbira foni ali amayi kufunsira kukuvuta, azimayi akusowa kwambiri. Tsopano amene wayandikana naye ndi mamuna. Osangoyambisa kupereka moni bwanji? Ungomuuza kuti ndipase nambala basi ya WhatsApp. Koma ndiye zikuvutatu. Ndiye mmene amanena za mabachelor, mwana uja, azibambo ena amamufupa kuti asalakatule imene ija ira. Nthawi zina zache timaonesa usiru wathu tikamakana chinthu. Timaziwa kuti mabachelor ndiye akukaniza ndakatulowacha. Mphamvu ndiye ndinamva nkhani inache, nkhani yokhuza madzi amene avuta ku Lilongwe. Amayi ndi abambo, madzi amene aja awononga kwambiri. Ndiye amandiyimbira foni mnyamata wanga wa polisi ali kuno, madzi avuta, ndiye ntchito yanga ikusokonezeka, ndikuthawa. Ndati koma mumfutimo zipolopolo zilimo, osangowashuta madzi omwe. Koma ntchito zina ndi zachibwana kwambiri. Ukundiyimbira ine foni, zipolopolo uli nazo, imene uyisolve wekhatu. Unafunsira wekha ntchito basi. Ngati ungalephere wiro, zikuvuta kwambiri. Nkhani ina imene ndinayimva ndiyonena kuti nkhani ya mpira ikuvuta kwambiri. Ndiye ndimanena kuti nkhani ya mpira ya Malawi bwanji tiyione, tiyisiye kwambiri, ikutionongera makobiri, chifukwa alendo akabwera ku Malawi kuno akuti tibula kwambiri. Tikapita mayiko akunja tikubwera ndi thumba la zigoli. Bwanji anyamata angoyamba ulimi wa njuchi? Tigawe ming'oma ya njuchi yochuluka kwambiri ndikuwapasa anyamataja azipanga ulimi wa njuchi. Koma ntchito imeneyi ndiyoopsatu ya ulimi wa njuchija. Ziweto zoti ukuweta wekha zimakubandusa ndi kukuthamangisa. Nakumana ndi mulimi wina kukalonga akuliyasa liwiro. Ndati tsopano ambuye ndi chani, xenophobia yabwera? Ali njuchi zavuta. Ndati njuchi zache ziti? Ali za mung'oma zimene ndikuweta. Ndati ndimayesa ndi abale ako amene aja, iweyo ndi amene ukuwasamalira, akutembenukiranso. Koma kumalawi wovuta si anthu okhayi, ndi nyama zomweti. Ndiye ulimi umene uja ndi wovuta kwambiri, umapeza nkhope yatupa. Ukangomona mulimi wa njuchi nkhope ndi yotupa, umangoziwa kuti nthawi yokolola imene yanokola basi. Ndinayiwala uthenga wina ache. Wina ache wayimika ndege yake panjapo, akuti JB 50 chani. Oh, basi ndiyanga, ndinayiwala, ndiyanga. Amayi ndi abambo, zikazuluka sizijekatu iya. Ndiye ndimafuna ndikufunseni inu azibambo, anyamata anzanu mwabwera nawo kuno, nditanthauzatu akazanu, ati kumalawi tikulibe azimayi iya. Anyamata akapita ku Joni akuti azimayi ali ku Joni kuno timakwatirana amuna okhaokha. Ndiye umuyang'ane mzimayi, ungalande zachikwanje mmutu, amakukhapa kuti nawenso umapanga madinga mweti. Ndiye ine, amayi ndi abambo, ndi mawu amenewa ndimafuna ndisiye mwambiwu: okuba ndi onse koma quality. Zikomo kwambiri. Inu mmaja maenda apapo mwa adikedi akuti kutero kwake tikutero.